Ok. Hello. Ela partagez direct. Tunga nambato quiz. Ela zay. Ela tsika tsy nifankahita. Partagez direct. 1000 personnes tsika niany hito. Tsika mikoragna hito. Partagez 1000 personnes tsika mikoragna hito. Voilà. Tunga nambatako ela zay. Ela nareo tsy naregny vavanaka zay tato. Ela nareo tsy naregny tsintsinanaka tato. Ela nareo tsy naregny tembavana ndraiky teny maminaka yato. Voilà. Je suis là aujourd'hui. Fais les partages. Partagez en direct. Tunga ninandrasana. Voilà. Tunga ninandrasana. Fais les partages, mes amours. Aye no. Ok. Kaye na mga jab. Tage daol na mga rehetra. Tage daol. Ita maradio ny manonga vintana tsika niany. Tsara mazava. Tage daol na mga rehetra. On y va. Coucou Castiam, Nadio, Tarenoti. Ela era bakaja comme sitiki hatu mwambombotra fuma moramora. Voilà. Magnifique, merci beaucoup. Fais les partages mes amis, fais les partages comme ça on va monter un peu. Je vais parler, voilà. Didinskanyani reska sabotage atomni wawa, yarantsika mitafatafa hetu jaba tsika ikoragna. De après quoi tsika midriky za ikoragna reska Barabasy a Mayotte. Somahil Barabasy. Reska izy koa tao koragna eto fa aloka za idrika Barabasy de idrika mikoragna sérieux kendriky momba wawa après za midrika reska Barabasy. Voilà, ninana toko farafara ela atsika kendriky idrika mikoragna reska sérieux. Voilà. Ok, fais les partages, chova jab na mga jabi de après tsika fa ihitrika amle koragna. Tieno volnaka bomba, merci beaucoup. Merci. Ok, bon fallait fa koragna za tsy ambolo mandaka marobe karakory fa eko na rombal magnano partage yani, alefa koragna to ndraiky takatry téléphone ty koa misôfy. Bon, anomboako izy resaka wawa. Wawa zegny izy fa nazavaky teto zavy nagnano en direct momba za sy wawa. Momba ro organisateur ny wawa reo. Fanavy nataoko en direct teto raha jiaby zegny nazoko tsara be tamin'ny bonne année zay andra bonne année ndraiky 2 jours après ny bonne année zay za navy tantragno zany tantara raha navoaza tamin'ny fiarahagna tamin'ny wawa. Nikoragna le tsara za, nikoragna le tsy tiako za. Nataoko koragna teto jiaby. Tamizegny sananaby nivonga surtout Soraya Sobaye igny. Soraya Sobaye ke. Ya, izy avy nagnano inty nagnano live tato nivonga hoe za tamizegny be fo wawa nahazo limousine patati patata. Naronaro koragna nataony za tamizegny. Nefa eko tsara be za tsy be fota wawa tamizay fotoagna fa misy raha tsy mikoly. Fanao izy tsara. Maman, merci. Donc wawa le raha mila henareo za tsisy alahelo amin'ny wawa, tsisy foratsy feky za amin'ny wawa. Wawa nahezako voalohany niakatra sur scène. Wawa agnisan'ny olo nampalaza za izy. Azoko lazaigny nampalaza za izy. Za efa nalaza za vao hitany wawa fa nanosiko lazanaka izy. Dika zay nagnano raha tsara za izy. Nahezako niakatra sur scène, nahezako nandeha nirencontre olo maro, nahezako nilamy tamizay fotoagna. Eske nareo agnakendriky maregny tsara be tsao fo nareo tsy maregny tsara.
alfasa partagentsika fa tsika ndro mbala tsy ampy mbala 500 personnes fo nefa tsika mila mahazo agna 1000 personnes. J'espère que nareo marigny tsara. Donc wawa zegny naezako niakatra sekseny. Wawa ni nisy tsara nataony taminaka na dia teo koa zegny tsy dia tiako tsara be izy fa nazaveko tandraraiky tamin'ny vidéo. Ary za mo izy fa zaveko heto na artiste zov volaniko heto ka momany antegna tokotro iaro izy anao za tsy maintsy mivola afa momany hitako misy ratio antegna mivolagna. Voilà. Na dia nisy raha tsy dia nitiatiako tsara be zany fiaragnanaka ta après nizigny tamin'ny zay jiaby ny wawa fa na dia zegny za tsy pour ty raha ataonjareo wawa ty. Za tsy pour ty sabotage atao wawa ty. Hoe mandikasakanagna izy tsy nampidirigna ty France nagnodiagna raha tsy nataony nandeha nitorigna amin'ny consulat sabotegna potegna fiainagna anazy. Za tsy pour zegny. Maheno tsara. Ok. Koa nareo tsy maregny tsara mivolagna fa téléphone naka ty fa nareo misofisofy. Mivolagna fa nareo koa fa tsy maregny tsara. Ke za tsy pour ataondreo io wawa. Kitsika zo io mandiniky. Le problème mba wawa izy fa nazavendreo ni solga nandeha nitoro wawa amin'ny consulat comme quoi io wawa mitondra olo andesina bandafa ty io miaraka aminazy izy mandeha misoma ty angalany vola be. Angalany vola be io laby. Dikan'zegny ataony business nazy zegny le olo andesina ty a France. Zegny le fitoriagna na avy amin'ny consulat momby wawa. Or que le raha tsy nataony. Or que le raha tsy nataony. Ara tsika jiaby agnatin'ny Facebook te tsika tsy lefaka. Atsika olo be jiaby misy jery jiaby atsika io fa hitantsika pibipibiny wawa tsotsoa zay momba olo misaboty izy fa hitantsika jiaby fitaritrandra jiaby atsika tsy zaza azontsika hono raha jiaby zegny. Izy ny vorogna raha koa fa tsy miaraka miasa amindreo zegny antegna tonga de fa saboteny tonton sy mama tantiny raha karakara zegny pibinazy taminy tonga de fa hentsika zo volo tena andeha mbara. Azoko non tsara be tam'izay fotoagna hoe natao fa hoe nivangandreo limousine wawa nivangandreo zao wawa fa ene jiaby vandy raha jiaby. Fa ene jiaby. Fa ny mampalahelo fia amitsika gasy kafa misy raha hely tsy milamigny zegny fiaragna ao tonga de fa sabotegna olo io robatigna avenir anazy. Donc le tiako ambara eto zegny hoe ny hantony zegny ny nandeha nitoriagna wawa hagny nagnodiagna hoe fa mitondra olo amin'ny groupe nazy aby andesiny mandeha andafy aty angalany vola be mandeha mitsaka mandeha andafy aty. Zegny fitoriagna anazy any amin'ny consulat. Or que izy tsara nangala vola amin'ny olo aby andesiny mandeha aty ary olo aby andesiny mandeha aty zegny groupe nazy olo andesiny mandeha aty tsisy olo angalany vola. Nisy olo amizay nandeha nitory karaha zegny amin'ny consulat agny de zegny avy ny wawa tsy midrika andafy aty ni refusé ny consulat visa anazy mitsofotro aty boka amin'ny zegny tsy possible vazaha ke andeha hisaboty wawa zao io amin'ny consulat agny vazaha misy hasa amin'ny fiainagna anazy. Atsika gasy fo mavita magnary sababondra tsy manjary io gasy karaha atsika fo mandeha misaboty izy amin'ny consulat agny. Fo ny mampalahelo za amin'ny histoire aty voalohany za sur 100% consulat tsy managna tsisy preuve hoe fa nataony wawa marigny raha zegny. Or que zare tsy managna preuve fa juste hoe olo nandeha nagnaratsy wawa am'le raha ni bloquegna izy zegny ny mampalahelo. Normalement baka drako olo ko bloquegna zegny parce que raha nagnana preuve. Déjà izy tsy nagnana preuve hoe fa nataony marigny le raha or que izy bloquegna amin'ny raha tsy nataony. Zegny ny mampalahelo. Avô amizegny normalement koa tokotro heny consulat zegny azô vola andeha nagnano fitoria nandeha nagnody izy amin'ny raha tsy nataony io consulat agny. Tokotro atao enquête amizegny koa hoe azôvy mo olo nangalany wawa vola ty groupe nazy to azôvy. Ro olo jiaby andesiny wawa io mandeha andafy aty ro Madagasikara tsisy nilefa. Nilefa io fa kabaro hafa. Fa katatady fa tsika tsy nahay hoe tsara nahita hoe ke wawa zegny mitondra olo mbola nilefa koa tatady. Talohaloha teo nisy raha karaha zegny. Langin'olo mandeha miaraka amin'ny wawa jo surtout tamin'ny statiste farany teo igny
tsy solo vototro zay niaraka nody taminazy olo jiaby. Ny mampalahelo am'izay izy bloqué am'le raha tsy anagna preuve mazava hoe ity. Ary ny mbola magnisany mampagagagaza koa zegny le kato agnatin'ny Facebook ato hoe mila magnano signature zegny karazagna hoe fitsaram-bahoaka ne igny aminaka ry havako tsy haiko raha koa fandraisanareo regny fa aminaka fitsaram-bahoaka. Fitsaram-bahoaka igny aminaka hoe mila magnano signature atsika jiaby vahoaka ahaizagna hoe fa wawa olo tsara. Or ke raha tsy nataony. Or ke raha tsy anagna preuve karakory tsara be consila amitsika hoe. Tsy azoko ni. Tsy azoko. Tsy azoko fotony le raha tsy nagnandro preuve. Le raha ka tsy natao kory nagnandro preuve am raha tsy nataony. Ro tsy managna preuve. Io amizay mila hoe tsika mila andeha hagnano signature hoe nanana mila matratra zao signature karazagna fitsaram-bahoaka baka zegny aminaha. Raha ohatra zegny wawako tsy matratra izy signature maro be tsy ako 10 000 tsy ako 5 000 de karakory après. Raha ohatra ka tsy matratra ziny. Or ka raha tsy nataony. Tsy ako fa misy raha tsy mazavazava raha momba raty. Misy raha tsy mazavazava. Raha ohatra izy koa raha mazava tsy tokotro isany dirany hoe fitsaram-bahoaka hoe tsika mila andeha hagnano signature. Atsika mpagnaraka, atsika mpankafy, atsika namany mila andeha hagnano signature. Karazagna fitsaram-bahoaka koa zegny tokotro normalement tsisy tokotro dirany zegny. Tokotro zare ihany fo mahay miverifie hoe azova aby maholo natao hoe nangalany wawa vola. Za preuve raha zegny convoquena ro olo regny ka igna ro olo igny antaniagna. Ro olo regny tsisy nilefa ro olo Madagasikara ro mety kaiagna misy adresse ndreo jiaby raha jiaby ndreo passeport ndreo jiaby amindreo ny jiaby raha mombamomba ro olo regny. Tsy azoko amizay ty le dirany hoe mila hagnano signature koa tsika jiaby ninina amy raha tsy nataony. Mila karazagna hoe forcegna koa zegny wawa mila tratra olo regny signature jusqu'à non vraiment misy raha tsy mikoly raha. Misy raha tsy mikoly. Mampalahelo. Mampalahelo. Tegna mampalahelo. Magnino atsika gasy magnano fomba karaha iza la? Magnino? Anareo zemba ni profit lazany wawai. Anareo ni hinagna volanazy. Fotony lazanazy lazahoana andre vola. Ni profit izy andre jiaby organisateur. Atsika tika ato zay olo malazalazy tokoa nandesindreo ny taralela lila gosa ni profit lazanany koa. Nefa ndraiky izy niany sabotegna fotony niany tsy mifagnaraka amile resaka asa de sabotegna izy. Ary le fi bloquegna izy koa miraha tsy anagna preuve hitako tsy mazava. Tsy mazava. Ny tokotro ataondreo amin'ny consila koa hoe ka fandeha andafy wawa verifegna hoe iretoreto olonazy. Azovy maro olo aby reto. Izy olonazy maro va olo nampidina antsokotsoko. Azovy maro verification amile olo andesiny. Zay tokotro mety andeha atao fa hoe tsy manko hoe bloquegna izy. Ave tokotro zahagna koa le olo andesiny mimpody va tsy mimpody. Le mantka bloquegna izy direct am raha tsy nanagna preuve tsy azoko. Fotony ro tsy managna preuve. Akory matandro azy preuve raha tsy nataony wawa. Ary amin'io koa mbala atao fitsaram-bahoaka ka mbala mila tsika koa zagny andeha hagnano signature jiaby karazagna fitsaram-bahoaka. Tegna mahagaga ary mampalahelo atsika gasy. Za maloha fa nambarako anareo teto za tsy mandeha soirée koa mbala ro olo aby io magnano organisateur ny soirée ndafy eto. Ro olo te misaboty olo reto. Za fa niteny karaha zay teto amin'ny vidéo. Anao wawa mitandrigny vidéo nakaty. Navy mitandrigny vidéo nakaty. Fa nazavy ako teto nareo io misy raha tsy mikoly. Fotona fa hitako raha nataonareo. Fa hitako. Fa nanaovako vidéo teto raha momba nareo. Zahako na nahazo limousine boka tamindreo. Zegny hoe zananginy. Natao be fa wawa aby za tamizay fotoagna hoe nahazo limousine izy na ino zany vola. Nefa ria navako tam limousine fa hitako raha misy raha tsy mikoly. Za tsy mandeha soirée comme mbola ro olo aby parce que hitako natandreo za. Tony tsara, za tsy mifamatra, io koa hitako tsy de pare taminaka, bon hitako ça va pas, za tsy mandeha soirée ndreo olo reto. Za préfère koa fa soirée andianako de organisateur franc PC ou bien olo hafa. Karaha zegny. Mampalahelo atsika gasy. Tsisy olo andeha hitoro wawa io andeha notototro raha tsy nataony amin'ny consila koa tsy afatsika gasy raha tsy fagnahy. Tsisy olo. Ary ny mampalahelo za koa consila amitsika koa magnaraka raha tsy nagnandro preuve. Zegny le tegna mahagaga zaho. Tsy nagnandro preuve.
Zare tsisy preuve ny wawa nagnano zegny. Ya, nefa izy bloqué amina avenir anazy. Wawa mba agnisan'olo quand même mampivoatra firenenantsika. Beka raha ataony agnatin'ny firenenantsika koa. Misy ny tsara mba ataony. Na ino antsika mandeha misabotize, ohatra nareo mba niprofity lazanazy, mba nihinagna vola tamin'ny lazanazy. Na milomba nandre vady amanjanaka nandre agnatin'ny tragnonandre any vola azonandre tamin'ny lazany wawa. Niany izy sabotegna fôtony tsy nifagnaraka hely dia sabotegna izy amin'ny raha ataony igny. Ino mara teny Fabiola Kenti ambara? Ino mara teny io ambara eto? Ha? Nareo di mora mi commentaire io fa za niany mi bloqué nareo mi commentaire ta nareo niany tsadi ambara. Eske nareo avy any mbala mikireky tsy raty? Tsanjara edy koragna aty niany. Dikan'zegny tsisy consigne azy vola be amin'olo ny saboty wawa io. Dikan'zegny basy consigne. Non, tegna magaga ne Sabrina parce que zare tsy man zare tsisy preuve. Raha tsy nataony wawa, zare tsisy preuve ny zegny. Zare mavita mi bloqué olo zegny amina raha tsy nagnano zare preuve. Normalement happy tokotro ataondreo convocation ke io andeha nanototry raha tsy nataony io andeha nanototry raha tsy nataony wawa zegny. Zahagna ke ka zovy olo hitany nataony zegny tany raha jiaby zegny. Tokotry fototry amin'ny olo andeha nagnano raha zegny ny histoire aty. Fotony izy mandeha mitorotoro olo amin'ny consulat raha tsy nagnano preuve, izy mitsy tokotry foterany. Izy mitsy tokotry ino ty tokotry gadreny consulat izy mitsy. Fotony izy mandeha magnampanga raha tsy nagnano preuve. Vahoaka ny nosy be jiaby indrindra mila mampiara-peo fa maro raha tsara vitany wawa. Ya, tsy voatery hoe voaka nosy be, za tsy boaka nosy be fa za mi malahelo izy. Na misy za zegny raha itako tsy de paripare tsara tamin'le fiaragnan'esy wawa, misy koa ny tsara loatra feky nataony wawa tamina. Donc za momany izy malahelo, za malahelo. Zegny. Attends, mbesa ty. Débat, lasa débat bety aferany wawa ty nareo mibabababa amin'ny Facebook ty ma izy tompony fomanginy ino mo raha vitano. Remy Ranarivelo, Remy mandana anao mandeha mizaha Facebook ny wawa. Mandana anao mandeha mitandremo vidéo ny Frank PC. Anao koa tsy ty volagna zahay mavita vola. Azonao zegny? Anao koa tsy ty volagna afaka mamody vavanao. Zahay volagna zahay ny vola. Wawa zegny izy mila hedintsika olo mpankafy izy. Zahay mpankafy izy afaka mivolagna raha tsy rary, raha tsy sokony ndeha natao izy. Koa tsy mahafaly fonao zegny anao miala amin'ny lavinaka henao nana saheko edy fa zatanao fa degré commence miakatra degré naka fa za io fa commence namotro barabasy. Azonao? Donc anao koa tsy faly amin'ny koragnanakazy amin'ny koragna momba wawa anao mi dégage. Wawa zay fa nivolagny Frank PC izy tsy mavita mikoragna raha maro momba fera ty. Fôtony izy nagnodegna raha tsy nataony, ino ka marataony? Ankoatrany izy mila hedy amintsika mpagnaraka izy mpankafy amin'ny gasy karaha tsika. Ino ma raha tsy nataony wawanao Remy ino? Ino raha tsy nataony wawanao? Nefa izy bloqué boka amin'ny raha nagnodegna raha tsy nataony. Mampabloqué fiaignanazy, asanazy, ndana zaha Facebook no wawaza ngata izy fo izy mila fagnampegna amintsika faninazy atsika mpankafy izy anao ndraiky mikapokapo raha tsy hainy. Zahay mivolagna tsy normal wawa bloqué-gna ihidika andafy aty. Tsy normal am raha tsy nagnana preuve nagnodegna izy. Koa nagnana preuve zegny akagny ok, vavanay mifody.
Kora tsanagna preuve nande nagnodegna izy raha tsy nataony zahay mivolagna gasy karaha zahay WawaSalegy artiste tianay mazava mitrokonao zegny Remy mazava miloa benao io zegny gasy karaha zahay izy zahay mivolagna zary zahay ndafy aty mihandry WawaSalegy tsisy artiste takalonay izy aty zahay mandeha fo misananaby fa izy tianay ze mazava aminao WawaSalegy zegny tsy andegnany tata isanandro vidéo ary momba fe zahay ni miharo izy zahay pankafy izy zay natao hoe pankafy anao miaro le olo amomany izy miady mafy azonao zegny ary mandana miranazy agny anao fa izy mila atsika fany magnano signature comme quoi maromaro raha fonifononao anao tsy ako nisy nitahiny ao zahava amin'ny Facebook nazy anao koa tsy maharaka vaovao anao mangina fa tsy anao andeha hamody vavanay mivolagna amin'ny Facebook ty mazava mitadinginao zegny bon wampodiko ndraiky farany aloka zana mitro Barabasy WawaSalegy nagnodian'olo mitondra olo antsokotsoko miharaka amin'ny groupinazy hangalany vola be business nazy zegny mampanambola i WawaSalegy zegny mampabe vola i WawaSalegy zegny raha nagnodiagna i WawaSalegy amin'ny consulat hagny zegny naveny WawaSalegy tsy tafidrika andafy aty fotony nagnodiagna magnondroka olo miaraka amin'ny nagnodiagna mitondra olo izy angalany vola be mazava aminareo amizay mazava aminareo ny tantara misy olo andeha nitorizy hagny fa ny mampalahelo zany mbo mipodikety izy are tsy managna preuve fotony raha tsy natao nefa izy bloqué amin'ny raha tsy nanagna preuve magnino consulantsika France ko Madagascar ko magnarakarakara zay normalement anao zare ne vazaha normalement tokotry zare ko i bloc la rek raha nagnanjare preuve fotony possible mettons tsy tia izy andeha hitorizy ho ko tsy nagnanjare preuve normalement zare tsy tokotry managna droit andeha i bloc WawaSalegy atsika gazy tokotry andeha hiaro izy fa WawaSalegy iny ntsika io nintsika WawaSalegy zegny nintsika na tentsika na tsy tentsika nintsika izy andre mbo mandinia izo tsy tafidrika ty sabotegna mazava aminandre aminjegny mandana milanazy ao fa misy raha kitinao anao mila magnano signature igny zegny zavanjare aminjegny kazagna santazindraha baka zegny aminahy mbola tsy rariny fo regny mbola tsy rariny fa tsy nataonao anao andeha navogna santage hoe mila afeno tiako firy mila signature mbola tsy rariny fo regny fitsaramba-oaka bon ambelako ary koragna iny fa za eto magnentagna anareo mandana miza mirany WawaSalegy kity harahagna ko sorata agnarananao sorata misy raha fonofononao direct kitinao raha misignegna adikan'igny anao agnatin'izy ao mandana raha fa mbola be signature tratrariny ho mbola tsy tratrany mba handeha hazahoany visa ty mila hedintsika gasy izy midira amin'ny Facebook nazy agny anareo maherezanao WawaSalegy zegny koragnanaka farany togno ty somary mafimafy antsika zava jiaby problème nazo za jo io donc togno ty somary mafimafy ngatagna togno vaovao hity ty io atsika miatriky raha mba tsara fa tsy miatriky raha tsy mandraty tsy miatriky sabotage no tsy miatriky problème raha maro isan-karazany donc ambelako io koragna za io idrika amin'ny Barabasy volagna ankendriky izy kanareo hagny maregny tsara sokafa tsara tadigninao Barabasy Somahil Barabasy oh no misy vava za hitanao misy vava plus kenao Barabasy bariko anao tsara misy vava plus kenao za hitanao bako za tsy matahotro anao fiky Barabasy na pitiny tsotsy heno za tsy matahotro anao fiky partager nareo ankendriky andaka nareo jiaby tia raha hato nareo koa tsy miakatra 1000 personnes mizazaty za tsy koragna partager nareo ankendriky andirect nareo koa tia haregny tsara be jitsy zaha ikopoko anao Barabasy helo nidriky laligna anao zay tam problème naka resaka vola igny nidriky anao nidriky loatra feky za tsy nifanamitry anao tsara ty
hainao tsara be Barabasy, za Kastia zanaka be marivo, za tsy matahotra anao. Za tsy matahotra anao na potipoty. Azonao zay. Oh, anao mivolagna kofa tsetset malaza minana te. Anao mitsy fa lera mihina te. Ela dirana fiainagnan'olo zay Barabasy agnatin'ny Facebook te. Anao tsetset malaza tsara. Lera anao minana te havako e. Afatra anao igny ampodiko aminao baba. Afatra anao igny ampodiko aminao minana te kofa tsy nalaza Barabasy. Lera anao mihina te. Azonao? Fotona anao tsetset malaza. Lera anao minana te. Ko te alaza ho izy anao minana te. Ko tsetset malaza ho izy anao minana te. Hoana amizay te baba. Hoana te. Tsetset nalaza. Ela diranao fiainagnan'olo zay. Anao tsetset nalaza. Hoana heky te. Hoana amizay te baba. Azonao? Hoana te. Zay. Tsy anao midriky fiainagnan'olo isan'andra. Hoana amizay baka te ho anao io hoana heky. Anao tsy sanady deja laza karazabaka. Anao zao ivolagna za tsy malaza, za malaza Barabasy. Io tsy haiko ko na malaza ratsy za, ou bien malaza tsara fangalanao zaka za malaza. Tamtongo ty fo zany isy problème resaka vola tsy hainao. Avan'izegny zahavana nakory za teto za nalaza fo. Tsendriky nisy problème resaka vola tsôry zegny fo karaha afaka volagnanareo za tsisy eky. Zegny fo raha afaka andivolagnanao za tsara be tsisy eky. Ouais, hisorana vola trosa zif. Tamtongo ty fo zany isy problème resaka vola zegny. Dinia tsara be za ragno zay fa agnatin'ny Facebook ty fo. Za nalaza fo tsy mbola nisy histoire resaka vola. Tsy averinao fa hoe tantarany hoe anao nalaza ny 400 zay. Fa nalaza baba za mbola tsendriky tisy kabano resaka groupe nandesy kabano vola fa nalaza za. Fa anao Barabasy, Somahil Barabasy. Anao malaza misy vava. Anao malaza misy tembava. Tsy miasa aminaka fa za ko tsendrika malanao. Za mbola tsy mamaly. Fa kafa fotoana ka nambotra anao za manambotra anao. Fa ampodiko mazava heto aminao. Oh, anao kofa tia laza minana te. Hoana amizay te. Anao tsetset nalaza. Hoana te. Hoana te. Fa anao tsetset nalaza. Hoana amizay. Tsô zegny koa mba mpalaza anao. Misy ka anao mba tsy midriky fiainagnan'olo hoana amizay te. Misy ka anao malaza. Fota anao tsetset nalaza. Tsetset nalaza. Lera amizay anao mihina te. Mbaroko anao tsara. Bon. Kely sisy nareo midriky 200 personnes atsika mikoragna tsara zagna zava tsara be histoirany Barabasy. Besa zagna mpanonga dose. Ça va maman? Children. Va avec maman. Va avec maman. Tati va empiler tes Barabasy. Va avec maman. Naro mila miakatra mily. Partager direct. Est-ce que naro maregny tsara malo? Maregny tsara naro? Maregny tsara naro? Barabasy. Ino ma hidiranao amin'ny fiainagna jijenafy? Jijenafy ou jijekinafy, je sais pas là. Ino hidiranao fiainagna anazy? Ino hidiranao problème fitiavagna anazy? Ino? Alahelo nivarotro votony jijenafy, ino hidiranao alahelo nivarotro votony jijenafy? Ino? Pombarazahe edy babe. Ino alahelo anao amivarotro votony jijenafy? Jijenafy zegny izy niteraka boko tagnatin'ny kibony mamanao nefa tsara. Fa zatovo, fa nihagnina magnangy. Tsara mazava aminao Barabasy. Zala anao man matise. Hitako commentaire anao ka tafume direct hoe za. I jijenafy zegny izy niboaka baka agnatin'ny kibony mamanao izy fa zatovo. Itsy raha mitondra sora karaha sora anao i Barabasy. I jijenafy zegny izy nipoitrika baka atao izy fa nividina magnangy. I jijenafy zegny nipoitrika baka atao fa tiana magnangy. I jijenafy zegny nipoitrika baka atao fa nihagnina magnangy. Tsô tsy hainao Barabasy. Izy koa tsy mitondra sora karaha sora anao sangongongo mila latsery hoe. I jijenafy iagnina magnangy fa tsy magninga magnangy. I jijenafy fena magnangy parce que ro magnangy io mataminazy. Iny diranao hamivarotro votony jijenafy.
diranao problème ny DJ nafy. DJ kinafy, DJ nafy, je sais pas là. Désolé, je connais la makona kan volagna raha hafa. Iny diranao amizay. Mbambaraza ede. Iny diranao amizegny. Ah, DJ nafy nandritry volany pelle noire. Ah, DJ nafy nandritry volany fulany. Ah, DJ nafy olo tsy manjary. Ah, DJ nafy patati. DJ nafy nandritry volany nanao miloaloha votonao malazy roe fo Somahily. Anao mbola nantrenitreky mitady magnanga andeha zahoanao papier. Andeha hiantoko anao zahoanao papier ndraiky voto malazonao ry. Amy sorany DJ nafy rio ry. Normal izy fena magnangy. Normal. Nanao za zegny Somahily je sais pas Barabasy là. Nantrenitreky anao niza magnanga andeha zahoanao papier liny fandroaka anao. Nidriky tamin'ny laviny nahezako anao Somahily ambarako anao tsara. Nidriky tamin'ny laviny zao vety laviny 6 ans anao nitsikaraka magnangy. Anitsakaraka magnanga zahoanao papier Mayotte ry poto anao nikilandy na venao tary. Tamizegny olo jiaby tsy kidriky tamin'ny lavy ty ndeha hagnadrohadro anao. Aza mpidrika olo sanany na za tsy hidrika amin'ny tsinomboanao tamizegny. Tonga de fa haiko anao tsy complet. Toety karakory tsara ho za fa hitako anao tsy complet. Aza pidripidrika ôry zanaka be marivo ole mitady vady fo mpidira eo ho anao tamin'ny laviny 6 ans tamizay fotoanao mitady magnangy. Anditady magnanga zahoanao papier. Nanao miloaloha votonao malazy roe ry mbala mitady magnanga zahoanao papier. DJ nafy amy taonana amy zatovinany roe ry agnatin'ny eritreritrinao izy andeha lely magnangy bojo. Tsy possible. Olo zegny teraka boka atin'ny kibony mamanazy mbo ampodika aminao fa nihagnina magnangy fa nividina magnangy. Azonao zegny. Fomba andeha zahoanao papier dinia. Fomba zahoanao 10 ans dinia. Fomba andeha zahoanao taratasy vazaha dinia. Fa tsy mandiniky DJ nafy zay na mandrantany izy agny na tsy mihinagna izy agny na nifena magnangy izy na nindahina magnangy izy na namolovolo magnangy jiaby izy tsy problème nao izegny. Iro magnangy tsy manjary ro magnegna izy ke. Iro magnangy tsy manjary ro magnegna izy. Volovolo sy za ty fanaviny volovolo sy DJ nafy tanao sy betary. Tsao tsy hainao. Tsy hoe zany volovolosi fa za mihitsy ty volovolosi n'izy tiako. Tanao sy betary tsavoniko anao DJ nafy, pardon, Barabasy. Za ty fanavinati tamy DJ nafy. Tsavoniko anao. Nandafy télé aby tamizegny fitiavako andeha hagnano lavy ndraiky DJ nafy. Tsy izy nagnambara zaky ala fosa télé-nao Za mihitsy nandeha nandafy fanagnana akaty andeha hagnano lavy ndraiky izy fitiavako voto, fitiavako lehilahy. Karazegny koa ro magnangy aby ry tsaiky zovy i perle noir ho anao zegny. Ireo tsaiky magnangy aby volovolosina la Réunion ao. Ireo tsaiky magnangy aby volovolosina Madagascar agny. Ireo mihitsy minehaneha minany. C'est normal ireo volovolosy. Ireo mihitsy minehaneha aminazy volovolosy. Nanao mantrenitreky mandeha mizaha magnangy. Azovy magnangy andeha isamborinao andeha zahoanao papier ndraiky anao nahazo araiky mipetraka roe ry. Manamory, je t'aime, tahazo papier fona magnano je t'aime jiaby amy magnanginao. Eto tsika mahita anareo koa tsy mbo hisarika andro hafa io. Anao leranao mahazo tsara be stable tsara taratasinao ky. Eto tsika mizaha Barabasy. Tahazo papier fona magnano sary je t'aime manamory jiaby amy magnanginao. Azonao? Nanao mbo mantrenitreky mizaha olo andeha hagnefanao, andeha zahoanao taratasy, anao volagna DJ nafy roe ry. Izy amy zatovinany, izy amy bogosy tenany. Magnangy magnegna izy fa tsy izy magnegna magnangy tsao tsy hainao. Izy mbo helaka nivangena magnangy tanao sy be. Zahay ty nagnegna izy tary. Nehaneha matle. Tsy fotiny DJ nafy fotiny magnangy tia raha. Azonao? Tsy fotiny magnangy. Pardon, tsy fotiny DJ nafy fotiny magnangy maty aminazy. Fotiny magnangy maty aminazy. Za ty nandafy télé nakao nagnegna izy ufo tanao sy be tany. Izy bogosy izy tioko. Za tagnano la vie. Nandafy télé nakaza zany fitiavako andeha agnaraka izy fo tamizay. Tsy izy nagnambara za ndola fosara nakahe. Ary za matoky ro magnangabo volovolosy zay ro maty aminany ro minehaneha aminany.
Volo-volosy nanao fa mamory voly magnanginao ery tandezaonao taratasika. Nanao fa mamory vola rika. Anao mamory vola fa je t'aime. Tahazo taratasy anao magnasaritra magnanginao Barabasy. Tahazo taratasy. Kenao anao zao mihevitra i am'izao to beny jenafy reo rika ro magnangaby aminay aminany volo-volosiny. C'est normal volo-volosiny. Azonao zay. Baka koa anao Barabasy. Anao taniasa tsara raha mbariko anao ty. Taniasa tsara. Anao tellement anao te midriky problème ndraiky za. Zegny kam tegna molo indivolanako anao heto io. Evenao tsy haiko mo misy anao ndraiky asanaty. Evenao tsy haiko. Misy anao ndraiky asanaty. Mbariko anao tsara. Fanavy taminakata ty jiaby misy anao ndraiky asanaty. Anao koa ny volagna olo amin'ny lavy anao hirahin'olo. Anao fandroaka masiakan'olo Barabasy. Ni volagna zano tari parce que anao ni hoe ndraiky asanaty. Anao zao ni volagna jijena fa misy olona nirika anao. Azonao? Anao zao ni volagna jijena fa misy olona nirika anao. Anao ni volagna zano tankilana asanaty. Evenao ro tsy hainay ma tsy reniko taty ma histonao ndraiky asanaty. Anao nangorongolena asanaty nagnataony sargety je t'aime mo namory tam privé to anao fa rodogno. Anao rodogno. Andifasako vola anao mare nataony sarena asanaty andifasana vola anao tsy andifasana asanaty vola. Anao rodogno. Azonao? Magnano live asanaty anao tsatry anareo jiaby agnatin'ny Facebook ty maro karazagny. Alavinareo hono tam'izay fotoagna tamomoma problème nakagny iasanaty zay magnano live isanandra. Barabasy tsara tsy ho. Anao Barabasy hoe tsara agnatin'ny lavin'ny asanaty. Famara anao. Famara. Anao tsara tsy agnatin'ny lavin'ny asanaty fôtony anareo hoe nagnano hoe anao hirakirika asanaty mivolambolagna olo ary. Anao nagnano hoe nagnano kilovolovy nangolongolena asanaty amy jetem motramotraka tam privé tagny andifasako heronao andifasako volanao maray anao nagnano. Nefa anao tsy andifasana asanaty vola. Anao nataony fitaovagna. Venao tsy haiko jiaby histoanareo sy asanaty. Venao tsy haiko jiaby. Isika asanaty magnano live anao tagnatin'ny laviny asanaty Barabasy. Fôtony anao hirakirika anao fandroaka masika an'olo agnatin'ny Facebook ty. Za mahavaly anao eto za tsy mily rahin'olo Barabasy. Za mahavaly anao eto za koa hivolagna anao. Azonao tsara zegny. Anao iza koa fa miditra tagnatin'ny andirect ny asanaty. Iasanaty mikaiky anao amy telefone nazy hafa. Midira anao hatkastia. Amia mare izy. Anao nataony asanaty fandroaka masiaka anazy. Anao nataony asanaty fandroaka masiaka anazy. Anao nataony kilovolovy je t'aime tam privé tagny. Nataony kilovolovy je t'aime misy kanao mandeha mandrodogolo jiaby tsy tena asanaty am Facebook ary. Azonao zay. Baka koa reniko jiaby raha ataonao no mikoragna amin'ny asanaty registrenao raha momby asanaty. Nambarako asanaty koa raha jiaby zay. Nambarako asanaty faire attention ndraiky Barabasy fa reniko anao magnano kilovolovy ndraiky Barabasy io. Fa anao registreny. Un jour ko misy fitindramo mbonareo anao pokony Barabasy nambarako asanaty. Faire attention anao Barabasy faire attention anao asanaty volaniko tam Barabasy. Anao pokony Barabasy ary volaniko anao registreny. Ziska anao mikolagna amina asanaty registrenao. Azonao? Fôtony anao fa mail. Anao nataony asanaty fitaovagna. Ataony je t'aime amy couloir misy kanao manity olo jiaby tsy tena asanaty am Facebook ao. Za nisany titinao tary. Fôtony anao nataony fitaovagna. Za midriky amin'ny laviny asanaty anao fa midriky koa le teniteny za parce que nareo roe magnano koa araiky. Azonao zay Barabasy. Anao nangolongolena amy kilovolovy ande nifasagna vola hely. Anao nazy ny rodogna amy sisiny to. Agnatin'ny tretrinao asanaty ande iaraka ndraiky anao. Asanaty tsy ande iaraka ndraiky anao Barabasy. Anao nataony fitaovagna. Anao nataony fitaovagna itsy ande iaraka ndraiky anao. Sa tsy hainao zay. Donc raha ambarako anao Barabasy fidiranao fiainagnan'olo. Anao koa fa tsy entina laza hoana amizay tay. Mazava? Hoana tay anao koa fa tsy entina laza. Fôtony anao mivola koa fa tsy malaza anao hoana tay. Lera heka anao mihina tay. Fôntry fiainagnan'olo nidiranao zay. Anao tsy ety malaza tsara be. Fotoagna anao amizay mihina tay zao ty. Bon appétit. Azonao zay? Hoana tay. Anao koa fa tsy ety malaza. Fa fiainagnan'olo kaza idiragna heky. Midriky histoire ni votony DJ Nafy, votony nanao fa mandafy votonao malaza io arika.
fomba namitsakako aloha ivangy voto malazonao io tarike ndraiky nagnirika sizanana andeha nagnano lava nitsakaraka olo ivangy voto malazonao io anao andy tantona amy jijenaf andy volambogna jijenaf ndraiky vie privé nany fiainagnanana ry ha itanao anao amizay misary hoe intéressant hoe anao magnasara anao mahay magnanatra olo intéressant misy jery ino jeranananao Barabasy nino jerinao andavatainao ino jeranananao nino anao koa misy jeranao tsy olo fitaovagna ande teniteny olo tellement anao tsisy jery anao koa misy jeranao tsy tona sanaty fitaovagna ande teniteny olo tary anao koa misy jery tsisy anao tsy tona olo fitaovagna ande teniteny olo hafa amy miranao tellement anao tsisy jery aviranao mikapokapoka ary magnano farany intéressant anao magnano farany misy jery magnano farany nahay magnanatra olo anao Barabasy nefa anao tegna tsisy jery amy dunia eto anao tegna tsisy jery anao Barabasy mbarako anao tsara idiranao fiainanaka ndraiky tsosa zay tsy aferanao trosanaka tsy aferanao tsisy tokotry idiranao feky bako mbarako anao tsara mara mombamomba nareo ho haiko Barabasy magnily misofigninao fo za zo tarignesa tsara be aloka anao hiditra amin'ny kabary fitiavagnan'olo amy public ty za hitanao za kastia za tsy mbola niditra amy kabary fitiavagnan'olo amy public ty raha idirako heto kabary raha hafa kabary fitiavagnan'olo varotry voton'olo varotry tingin'olo karaha taona anao mivarotry votonao malazo taritary igny tsara nidirako fotony regny tsy système nakahy fa anao te midrika amy fiaignan'olo fa nefa raha mila hainao aloka anao hidrika amin'olo entourage-nao anketriky diova zahava fotony misy secret-nareo meme amy famille ao navy taminaka taty tsara nivolaniko teto tsotsy hainao ahezanao tsara be za mahera mombanareo ao misy raha lahinao andafa ty matetiky izy hitako mina hitihina tena ka agnatin'ny Facebook ato misy raha lahinao aty nanambady izy navy taty izy nanambady io nisy problème izy tamy vadignanazy tao nagnantso za hivadiny ny tantara masantoko jiaby nataony tamy zanaka vadiny stopeko io koragna fa za tsy andeha moetripoetriky secret-n'olo entioko eto stopeko io koragna Barabasy zisk lava fitoriagna ro olo ty tamizay fotoagna raha zay lo nagnantso za tsotsy hainao nony za tsy te midrika amin'ny koragnan'olo koragna privé-n'olo resaka fitiavagnan'olo tsara nivolaniko teto raha zay donc aloka anao hidrika amin'ny problème fitiavagna ny jijenaf diova ankedrika amy famille-nao baba entourage-nao diova ninao hagny zay anao baka koa mandeha midrika amy problème fitiavagnan'olo fotony aminareo ao fa misy raha maloto aminao tournao fa misy raha maloto olo nagnantso za tamizay ko olo mambary Barabasy tsy olo mety fatao vady ko la andeha agnano vady azy manambady olo avaniry Barabasy reto zora nahazo za kastia za ty nahavy raha lahy zo tandafy taty zora navoa zay zora nataony zavy ziska zanako nivadiny bon stop eky io tsô lasa lavitry loatra zity magnily ny sofinao fo za zay fa secret-nareo ao deja navy aminakaty fa hela koa fa za tsy dia tia mandeha magnaboliboliky secret-n'olo secret mpitiavagnan'olo tsy dirako anao naregny ninjijena fa nibombardenao amy public tary za tamizay naregny ninareo amin'ny autournao ta koa tsy nipublieko teto zity mampatsiahy anao amin'izay fo za tsy nipublieko teto feky fotony za tsy te midriky fiainagna vadignan'olo fa anao te midrika amy vadignan'olo fa naninao fo tsy voakopokonao bon donc raha ekambaranao Barabasy alanao lavitra na momba za zegny za kastia za tsy matahotro anao barako anao tsara Barabasy tetembavanao io vavavabenao io dererany écranao io tsy miasa aminaka Barabasy nanao lehilahy za viavy za tsy matahotro anao barako anao tsara afaka mamaly live naka ity anao ino mara ndivolagnanao zary we tsosa vola tsy voahefa tsy zegny asanao loha miasa loha za io ato amin'ny volan'olo nagnan'olo aminaka tsotsy hainao tso zegny fora ndivola tsy satoko ndivolagnanao za fotsy zay tsosa zegny hoe miasa loha za io ato mitsakaraka moye za ato karakory ataoko ande régler problème naka io azonao miasa loha loatra feky mitsakaraka moye za tsy mandry alimatsagna za mitsakaraka karakory ataoko régler problème naka tsotsy hainao fa nirambarako anao afaka valinao vidéo tokoa ndivalinao fa za koa tsy mamalanao io tsy midika za matahotro anao Barabasy
za tsy matatro anao nanao lelana za magnangy ono misy vava dererany caméra anao za tsy matatro anao mbariko anao tsara fa fidiranao amin'ny fiaragnan'olo fidiranao amin'ny privén'olo ninao ankendriky iasaloha karakory zanao taratasy séjour lavalava amin'io vadegna ery sarimbakolinao io ouais je t'aime anaty tazo taratasy hitantsika aketo karakory fiafarany za hitanao efa 10 ans 11 ans agnatin'ny tragnony vadiko za mba tazo taratasy koa karaha ataonao attention fa 10 ans za io ça veut dire que za mijanogno agnatin'ny 10 ans zay za azo lazaigna za olo matagna tokantragno azonao hitantsika aketo ninao io atsika io mifampizaha eto fa tsy hainao donc aloka hidrika amin'ny fiaignan'olo ninao ankendriky zava ninao io mbola tsendriky na tsy mbola tsy lavitry feky taonina azonao vadegnanao io vadegna andeha zahoanao taratasy vadegna zity nataonao andeha zahoanao taratasy io iasaloha na anao fa mivadegna andeha zahoanao taratasy magnano kilovilovy tamin'ny sanat tamin'ny privé agny atao fandroaka masiaka andeha nteny anao koa niteny madame riva igny fa haiko edy pa derrière amin'ny sanaty marigny olo ty fôtony madame riva zegny olo tsy d'accord ndraiky sanaty za koa nitinitenenao tary za tsy d'accord tsy de d'accord loatra ndraiky sanaty o tsy tia za ze izy o tsy tia za tsao tsy hainareo amin'ny Facebook ato sanaty zegny o tsy tia za i Somahil io nataony kilovilovy tamin'ny privé tao mo bébé nananana tamin'ny fotoagna zegny anareo koa magnaraka lavina sanaty tamin'ny momany problème nakany poko be tato Somahil tsara niala tamin'ny lavina sanaty famodidra ka est-ce que nareo mpagnaraka lavina sanaty famodidra mivolagna io Somahil Barabasy tsara niala agnatin'ny lavina sanaty fa agnaty maromara zay izy anao edy sérieux zegny hoe anareo tsy mandeha dia sanaty koragna saritegnany alavanareo hono raha volaniko zegny Somahil tsara niala tagnatin'ny laviny iasanaty famodidraka chaque fois sanaty magnano live chaque fois sanaty magnano live io fo Somahil io fo Barabasy anareo jiaby maro karazany ko nareo mpagnaraka lava amin'ny Facebook tsara niala toy Barabasy fôtony ro nagnano kilovilovy tamin'ny sisiny mon amour je t'aime tamin'ny kilovilovy tao Barabasy atao fandroaka masiaka mandeha miteniteny olo tsy tiany sanaty agnatin'ny Facebook za tagnatin'ny zegny aveko mandeha miteniteny anao eto Barabasy fa ela naiza koraha jiaby fa za manginy marany raha haiko miraha ataonareo agnatin'ny Facebook fa za manginy za azo lazaigny mandefitry za ela naiza koraha i Barabasy nono za misy problème tsao zegny andiny tintiny zegny nampangigny za io tato fôtony za misy problème za koa volagna eto volana hoe tsy problème dô réglenao za nanginy nandefitry za eko anao ahiriky sanaty eko anao nataony kilovilovy to ouais je t'aime zito hoe misy kanao magnasasa olo privé ry agny koa olo magnano kilovilovy aminao jo io anao mandeha volambolagna ran'olo iny raha momba DJ9 amin'ny privé ry dikan'zegny anareo agnatin'ny Facebook ty anareo koa fa nahita Somahil-ndraha io i Barabasy-ndraha ty magnano vidéo amin'ny Facebook ty misy ôla derrière anazy magnirika izy zegny raha mila hainareo agnatin'ny Facebook ty za nanginy nandefitry za ela naiza koraha fa za nanginy fa ty izy nidrika amin'ny kabariny DJ9 ty tellement nampahigniny za ino koa madidana ty dalefaka toety fa fotsy volom-pory tsy mahay mipetraka midika amin'ny fitiavana nirigeny taonanao Somahil tsy mitantana ny DJ9 zegny i DJ9 tsy DJ9 zegny tsy mitantana ino idiranao fitiavana nirigeny zalahy ino mandana magnadoso ladigna anao koa fa misy ladigna fa loviniry DJ9 tsy diranao nareo tsy génération raiky ro zay tsy olo génération ndraiky anao ino idiranao amin'ny varotry vôtony DJ9 ry ro magnango minehaneha toaniny vola ro magnangy manne manjengy izy ro magnangy karaha nitony nehaneha tamina za mihitsy tamizay fotoagna nehaneha tamy DJ9 io nehaneha naka fitiavako olo bogosy fitiavako voto nehaneha taminazy akory mataonanao tsy andeha moka volano nehaneha amin'olo bogosy karakory karaha zegny koa tony saikina mpagnarivo zay minehaneha fitiavagna lela bogosy minehaneha tamy DJ9 nivangahizy raha ombohela agnatin'ny tragno ray aman-dreniny karakory mataondreo tsy volovolosiny normal boka reo ivolovolosiny ro nanao arifo ery fomba na minehaneha mitadody azonao papier donc raha tiako ambara eto na i DJ9 zay mandramilalaga any tsy aferanao na i DJ9 zay karakory any izy koa tsy nandeha nikonkono agnaty kavara agnatin'ny tragnonao any Somahil tsy aferanao
za tsirika DJ9 tsotsiheno za tsirika DJ9 za ko mivolagna eto parce que vavanaka ty volagna za tsy hirikan'olo eto na za mivolagna wawa eto za tsy hirikan'olo tsirikany wawa io za ty volagna io raha fonaka iza borako eto raha fonaka iza borako eto donc anao nahamaly vidéo naka ty eka marey Somahil Barabasy mamalia anao fa za tsy mavozo tembavanao derrière la caméra anao io za tsy matahatra anao na velively na pitiny karaha ty za tsy matahatra anao Barabasy oh non misy vava derrière oh atanao Somahil atanao Barabasy nehanehana azovy manao baba za tsy matahatra anao fa za fotsiny andany fotoagnanaka eto ndraiky anao azonao fotoagnanaka zo miala boka andesiko karakory ataoko règle problème naka voilà za fa tsy andany fotoagnanaka ndraiky anao eky fa za tsy matahatra anao babe tsao tsy hainao zegny azonao fomba zahoanao papier anao roe ry dimy farany zegny donc ambelako eto ny koragna regninareo jiaby koragnanaka teo igny voto DJ9 anareo magnano point zegny alfasa koragnanareo sika nareo mbola marigny tsantso nareo mbola misy question alfasa fa tapako la ty fa tapitry la agnatin'ny phone raha vita agnatin'ny phone izy nivolagniky teo tapitry voilà donc nehanehanao Barabasy aloko anao hidrika amin'ny problème fitiavagnan'olo amin'ny magnaraka mbo mandinia mba volia midrika fitiavagnan'olo mba manao karazaza ty talaza eto tsy fitiavagnan'olo idiriko est-ce que nareo mba mahita za eto mivolagna resaka fitiavagnan'olo zegny zera sarotro na zaho zao na histoire ny rahalahinao Barabasy tantara grave nataony rahalahinao tamin'ny tokantragnonazy fa ela tsara nivolaniko teto fotony fitiavagnan'olo io ro zao mety amare ro milamy ro mare milamy akory mataonao andeha hidrika amin'ny raha karaha zegny tsy tsara idiragna Barabasy natanao irahin'olo agny mandeha miteniten'olo igny tsy tsara idiragna midrika amin'ny fiaragnan'olo kabaron-draha hafa fora idirako eto fa tsy resaka fiaragnan'olo votonao malazo tsao tsy lafo dinia fa tsy voton'olo lafo ro ery asanao loha zegny barako anao tsara Barabasy za hitagna mivolagnan'olo Enfin, film à Josiane. Maman. Si. Questionna Valia. Tele la fiuba vote nazono drako sa tsy nazonao. Io kafa tsambaroko anareo eky za tamizegny fitiavagna ambiance baka DJ9 zegny tsy mandeha manokagna i DJ9 zegny izy kofa mandeha izy miaraka amin'ny labandinazy anao hitandray igaka tokagna la vie na andafy telenazy tamin'izay ni livreko telenaka igny lafa zegny ohatra mare loso zay igny ye manao niandy gake tamin'izay anniversaire ny DJ9 anniversaire anazy za igny ni invité nangala tomobus pe za rasty mo fa nisy vola fa nampiampiagna fo vidiny télé ty nangala ni spécial tomobile za namory la bande agnatin'ny tragno igaka to he anniversaire ny DJ9 tamin'izay fitiavagna voto fo neha baba tsy DJ9 feky nagnambara zaka ro traha ty volanao fa neha kahe karaha zegny koa tondro magnango aby magnegna izy iry perle noir zay minehanay ndraiky fitiavan'ny perle noir voto drako zero etari magnano hoe ndraiky lehilahy amare perle noir afaka mareny na amare zahero hoe magnano hoe fandiedy tanao sy betari ndraiky fitiavagna lehilahy perle noir nareo za ty tariva ndia mare fitiavagna lehilahy tanao sy betari ya antegna minehaneha antegna tsy fotony DJ9 fa fotontegna minehaneha Somahil niany magnano farany misy jery roery tagnana trantrao na izy fo amin'ny nagnary harta agnatin'ny Facebook tatany izy olo andeha hazahoany taratasy izy ndraiky nahazo magnanginany na izy nagnary yara mitady vadiagna ma ifa mba mitady taratasy ale mangery toa ale mina teka fa tialaza anao mitady vadiagna fa mitady taratasy anao mitady taratasy Somahil ale toa mangery hoana koa tainao es
Chamnakano banol fanga matino Somahil. Ano taratas man vad muchkano itari. Ano vam tad taratas. Nano ngatin vadinga nombal mangan kiloblobam na sana tam sis terweri aton kiloblobam sis miskande angas nga saujab ngatin Facebook ti. Veno chihek dossier no jab faz anangingi. Veno chihek or hajab faz anangingi. Mara mo punero ngatin Facebook ti ato hek fazambola manging foto zambola mis problema kalevlang na roseng. Vava na kambola fen jofu. Vava na kafen jofu zambola manging. Hein? DJ Nef. Não, não convence a fazer. Ela faz ele dizer DJ Nef. Se dira com a calua. Hala que já te dubo. Tive uma mirazinha, vá. Dizem, te DJ Nef mirazinha. Se dira com a calua. Hala que já te dubo. Na. Ei, ela faz ele. Zizara diz a DJ Nef mirazinha. Hala kuzata duba na ha istam jira bogo simari hantenga nangani wele sangarang tuno sibe jabu lovi ale mama papa bisu tete harazi ke vula nazi joma mashir ke votu nazi yinwe wetin manant fosna tele yu fachi henchka yeki yu fachi hela ro hek fa ftia bangala vifu bakazefa le malk Somahil bakan izi mga meti di Jenefori izi mangan vlambla di Jenefori nefro mangangi kam lef kam di Jenef antenga timba tangatin parnino tangatin zen tangatin mambran zen ha antika via mit lefaka ha Chika mangangi lit lef kano ajwanda ngami chingi di Jenefori chika mangangi lef chakuni